Зыԥсҭазаара зегьы асахьаҭыхра иазызкыз Виссарион Ҵәыџьба иазгәеиҭеит иусумҭақәа зегьы игәы шырзыбылуа. Аҭоурых иаҳа сазааигәоуп, иҳәоит арҿиаҩы, сусумҭа зегьы ахәаԥшҩы игәалашәараҿы иаанхартә аԥҵара сҽазысшәоит. Аҟазара уазкызар, убасҟаноуп алыҵшәа аныҟало ҳәа иԥхьаӡоит иара. Сгәы ззыбылуа исзыҟамҵацо. Ҳажәлар рыхҭыс, иахьатәи аамҭа, иахьатәи ауаа. Абриоуп, нас, ауаҩы аԥсҭазаара иарбанзаалакгьы. Уара узлаго акәымкәан, даҽаџьара уаман ицоит, аҽаԥсахуеит, ирлас-ырласын дара аҽаԥсахуеит, уи атәы аҳәара цәгьоуп. Шәара шәыхшара аӡәыр? Мамоу, исҭахӡамызт. Излақәаз ыҟан, ирылан, уи збон, аха исҭахӡамызт. Избан? Хьамҭоуп. Хьамҭоуп уи, ԥсҭазаара хнуҵароуп, уԥсы ақәуҵароуп. Ауаҩы иблахь иааиуа, еиуеиԥшым аԥшшәқәа рхархәарала иаԥҵоу иусумҭақәа зегьы уанрыхәаԥшлак, даҽа дунеик уагәылархалоит. Асахьақәа арҿиаҩы игәҭахәыцрақәа рыла иҭәуп. Лаҭатәи ахамышҭыхә асахьа аԥҵан 2022 шықәса рзы. Автор иҳәоит, Лаҭатәи атрагедиа зегьы ари асахьаҿы иааирԥшырц шиҭахыз. Исзыҟамҵеит акәымзар, ами ақырҭуа еилазышьҭыз, игмыгра аарԥшуан. Ара, нас, ишыжәдыруа еиԥш, уа зцәа зтәымыз аҳәса, еиҳарак аҳәса роуп иҭахаз, ахәыҷқәа рацәаҩны иҭахеит. Абри иара Ҵабал, Кәаначхьыр, ашьхаҿы Анана Гәында лтәарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡо. Абарҭ иҭахаз са стәала рыԥсы леилгазшәоуп шоу. Уи ауп ахәыҷы, ами, арахәыц, рыԥсы, аԥсагара. Ауаҩымра аазырԥшыз. Дала архырҵәара, аршышра, аҵан, аԥҭа мҩасқәа рышәшьыра, сан лыгәҭахәыцрақәа уҳәа ацәыргақәҵаҿы иаарԥшыз асахьақәа рацәан. Дара зегьы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаԥҵан. Ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз ракәзар, имыццакӡакәа усумҭа цыԥхьаӡа хшыҩзышьҭра аҭаны ирыхәаԥшуан. Дара рҽазыршәоит аԥҵаҩы ақьаад ашҟа иигаз асахьа ахшыҩҵак аилкаара. Иара абарҭ исахьақәа, иарбанзаалак узнахәаԥшуа, абас унадгылан уахәаԥшуа, ахәыцра унҭанагалоит, иара уацәажәо, хҭыс уанаҳәоит, убысҟантәи аамҭа уҭанагалоит, убас иҟоуп. Даараӡа ҟаза бзиоуп, агәабзиара иманы Аԥсынра дагымкәа Анцәа дҟаиҵаат. Афольклор, ҟазшьа змоу сгәаԥхоит, нас аԥсабара, нас иара имоу, аԥшшәы. Аԥшшәы, уи иара ихатәы стиль имоуп. Аус злоу абри ауп, ауаҩы иара ихатәы хаҿы, иахатәы гәаҭа, ихатәы стиль анимоу, ҽакы иаламҩашьо, абри ауп аус злоу. Нам было по 17-18 лет, когда он уже делал вещи достаточно серьёзные. Одно из известных вещей у него, да, было «Махаджир», это был где-то 4-5-метровый холст. Мы, конечно, поражены были такой мощью в то время, смелостью подхода. Это был крутейший импрессионист, постимпрессионист. То есть, ну, я, в общем-то, рад тому, что я попал сегодня на эту выставку. Цвижба, он не потерял ничего, он стал ещё выше, он пошёл дальше. То есть то, что и должно быть, у художников. То есть он двинул своё искусство. Я считаю, что, собственно говоря, Абхазии повезло, что вы имеете таких мастеров. Ашьхац амҩа захьӡыз ацәыргақәҵа аартраҿы иқәгылоз ирҳәон, ԥсабарала абаҩхатәра злоу Виссарион Ҵәыџьба илиршаз шырацәоу. Аҟазара 60 шықәса инарыцны знапы алаку, иахьа зусумҭақәа аҳәаанырцәгьы еицырдыруа арҿиаҩы аԥхьаҟагьы илиршаша шырацәоу атәы. Виссарион Ҵәыџьба иусумҭақәа рылацәажәара даара имариаӡам, избанзар, 60 шықәса, иара аҟазара иазикит. Иахьа абраҟа ҩ-залк рҿы ижәбо аекспозициа, 1970 шықәса инаркны, иахьа уажәраанӡа, иҟоу аусумҭақәа, аҵанакуеит. Иаҳҳәап, абри аусумҭа, иара аекспозициа уи ала иалагоит ҳәа уҳәар ҟалоит, 1941 шықәсазы иҩу «Скрипка 1941 шықәса» ҳәа зны-зынла иазаҳҳәоит. Убри инаркны иара иахьа уажәраанӡа дзызхьаԥшуа атемақәа зегьы ари ацәыргақәҵа ианыԥшуп. Даҽа ашәаҭыхцәа ҳаиҳабуп. Ҟазаралоума, уаҩралоума, ламысралоума, зегь рыла. Анцәа Аԥсны дадумыжьын. Виссарион Ҵәыџьба иусумҭақәа ыҟоуп Аԥсны амилаҭтә галереиаҿ еиԥш аҳәаанырцәгьы, убас арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа Маиҟәаԥ, Ҟабарда-Балкариа, Чачынтәыла рмузеиқәа рҟны уҳәа акырџьара иҵәахуп. Аҿыханҵәы иҳәоит, аҟазара ухы анауҭа, иаргьы шуқәҿио. Уахьыҟазаалакгьы, ԥшшәы рацәала еилоу, уара ублала иубо асахьа ақьаад ахь аиагара уҭаххоит. Убри акәзаргьы ҟалап аҟазараҵәҟьа. Виссарион Ҵәыџьба ииубилеи аҳаҭыр азы иаарту ацәыргақәҵа аус аулоит 10 мыш. Уи избарц зҭаху шәаҭаарц шәылшоит Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хада. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.